I Nabi bak malam nisfu Sya'ban nan teupeue geukheun, "Ya Ilahi, ya Rabbi, wa in taghfir lahum fa innaka ghafurur rahim. Wa in tu'adzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka ghafurur rahim." Nabi nyang teungoh neusujud lagée dalam seujarah, lagée dalam kisah. Jatah Nabi malam nyan duek neumeuduek-duek neuwoe bak rumoh Aisyah. Poh 3 malam, poh 2 malam Nabi gohlom trok neuwoe, Aisyah gundah. Ho ka Rasulullah, beudôh jak tanyong lah rata-rata keuluwarga. Dudoe jak bak Saidina Fatimah, bak Saidatina Fatimah. Jaga Saidina Ali, jaga Hasan Husein. Meusapat mandum keuluwarga jak seutôt ho Rasulullah. Pat ka Nabi, ho ka Nabi. Ha, meunan-meunan lah. Keuneulheueh buet geupeugah lé ureuëng, meunyoe teukeudi Nabi hana bak teumpat nyang biasa geutanyoe tuju, beurati Rasulullah ada pada teumpat ibadahnya. Nabi na di bak Ka'bah. Beudôh jak teuh, jak bak Ka'bah. Watée trok keunan bak Ka'bah, deuh geudeungoe su lam seupôt. Ureuëng klik meu'eut-eut geumoe. Na cahya. Hasan dan Husein tajam that mata. Neupeugah, "Ipat kakek lôn." Ha, nyang putéh jih. Sabab cahya tuboh Nabi, di lam seupôt Nabi, nyang cahya droe nur. Deuh. Ha. Deungoe teuk teunyum-teunyum. Nabi neukheun, "Wa in tu'adzibhum fa innahum ibaduka." Ya Allah, kalau seandainya Engkau menyiksa hamba-hamba yang ada dalam dunia, ya Allah, dengan azab-Mu. Teukeudi meunyoe neuneuk azab, ya Allah, neuneuk tiek lam nuraka, neuneuk siksa hamba-hamba Droen, ya Allah, lôn hana pat lôn peugah sapeue, ya Allah. Lôn juga hamba Droen, dan awak nyang neusiksa nyan, ya Allah, manusia, makhluk nyang ka lheueh neucipta, neusiksa makhluk nyan, ya Allah, nyan hak Droen. Nyan pilehan Droen, ya Allah, hana masalah. Tapi, ya Allah, lôn meungadu bak Droen, lôn peugah, "Fa innahum ibaduka." Ya Allah, nyang neusiksa nyan soe? Teukeudi lheueh neucipta neusiksa nyan hak Droen, ya Allah. Tapi lôn tanyong bak Droen, ya Allah, yang Engkau siksa itu siapa? "Fa innahum ibaduka," nyan nyang neusiksa nyan, ya Allah, idroen hamba neuh. Na hak neuh memang, ya Allah, neusiksa, tapi nyan hamba Droeneuh, makhluk Droeneuh peuna, ya Allah. Cuman ék nyoe, ya Allah, lheueh neupeuna neusiksa. Nyan Nabi geujak peugah, geujak meungadu bak Allah, kon geujak protes, kon geujak peuingat Allah. Begitulah rasa cinta Rasulullah kepada kita. Geutanyoe geujak mohon. Peubula-bula that kok keudroe na. Jak keunoe, jak keudeh, duek inoe, duek keudeh, hana salah teubi. Mantong masalah weuet han. Nyang Nabi peugah nyan tateupeue tapi tapeulikot-peulikot. Rusak that akal geutanyoe ka. Rusak that mental geutanyoe ka. Rusak that jiwa geutanyoe ka. Jadi neupeugah lé Rasulullah, "Wa in taghfir lahum fa innaka ghafurur rahim." Ya Allah, mandum manusia na salah, ya Allah, mandum hamba nyan na salah, dan juga umat lôn na salah, ya Allah. Tetapi, ya Allah, andai kata Engkau mengampuni mereka, lôn Muhammad kekasih Droen, lôn peugah bak Droen, ya Allah, fa innaka ghafurur rahim. Droen, ya Allah, akan sangat mampu neupeumeu'ah hamba-hamba nyang neuneuk peumeu'ah lé Droen, ya Allah. Innaka wasi'ul maghfirah. Engkau, ya Allah, Tuhan yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang, Maha Pengampun, yang sangat luas keampunan-Mu, ya Allah. Man ék geupeumeu'ah lé Allah Taala meunyo tateuka meu'ah, ka lheueh tapeugah malam jih. Ureuëng nyang tem tobat, bék meuriwang-riwang lé bak buet-buet maksiat. Andai kata memang rhot lom bak buet maksiat, tobatlah kembali. Jangan pernah geutanyoe roh tajak peugah, "Idroe ku hana kutobat ilée siat." Pakon? Sabab adak kutobat, that-that teuk roh kujak lom. Man pajan teuka tobat, teungoh lheueh meuninggai kutobat. Hana lé watée. Teungoh teuka hai kujak lé kutobat. Ha, 'oh watée ka leumoh ku teungoh kutobat. Hana mungkin teungku bahasa nyan tajeuet peuteubiet, keucuali nyang peuteubiet bahasa nyan nyang tukang peusahom adalah Iblih. إن الله وملائكته يصلون